Aphrodite est la déesse de la beauté, de l'amour, du plaisir et de la procréation. Elle fait partie des 12 grands dieux olympiens et elle a une place très importante dans les récits mythologiques et poétiques. Elle fut assimilée à Vénus chez les Romains. Fonction. Ses fonctions et ses épithètes étaient très variées et reflètent les trois principaux aspects de la déesse, terrestre, marine et céleste. Elle était à la fois la déesse de l'amour céleste, Urania ou Urania. Aphrodite fut adorée sous ce nom à Argos, Athènes, et Sillon. Elle y apparaît sous les traits d'une déesse digne et grave, déesse du mariage, Nymphia, ou protectrice des courtisanes, et Thaïra, la déesse marine, Pontia, ou protectrice des acropoles, Acraia. Attributs. Elle avait pour attributs des plantes ou des fruits comme le myrte, la pomme ou la grenade. Des animaux de nature ardente ou prolifique, comme le bélier, le bouc, le lièvre, le cygne, la tourterelle ou la colombe qu'elle utilisait pour tirer son char. Elle portait une ceinture magique, cestu, brodée d'or, cadeau de mariage de Zeus, qu'elle prêtait parfois à Héra pour raviver l'amour de son époux Volage. Cette ceinture est capable de susciter le désir instantanément. Naissance. Il y a autour de sa naissance des légendes contradictoires. Cicéron énumère dans son De Natura Deorum plusieurs traditions rivales au sujet de la naissance d'Aphrodite Vénus provenant de différentes régions. D'après Homère, elle est la fille de Zeus et de Dionée. Dans la Théogonie, elle est née de l'écume des flots après la mutilation d'Ourénée par Cronos. Aphrodite surgit nue de l'écume de la mer, chevaucha une conque aborda d'abord sur l'île de Cythère. Mais comme c'était une toute petite île, elle se rendit dans le Péloponnèse et finalement s'installa à Paphos, dans l'île de Chypre, qui allait devenir son centre de culte principal. À Paphos, les saisons se hâtèrent de la vêtir et de la parer. Quand elle parut dans l'Olympe, tous les dieux, mais beaucoup moins les déesses, furent stupéfaits d'admiration, jamais une telle beauté n'avait été admirée. Sa peau était de la blancheur du lait, ses cheveux comme une rivière d'or liquide, ses yeux étincelaient comme des étoiles, ses formes étaient parfaites et elle exhalait un parfum suave de fleurs. De cette double naissance provient peut-être la double personnalité d'Aphrodite, déesse de l'amour céleste et déesse de l'amour physique.